A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah di kesempatan kali ini saya akan membawakan kepada Anda bacaan surah Al-Fatihah dan juga hikmah-hikmahnya. Baiklah, marilah kita perdengarkan bersama dan kita hayati. Semoga kita memperoleh hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan nama Allah dan perintahnya kita membaca surah ini. Setiap pekerjaan baik yang akan kita lakukan hendaklah dengan menyebut nama Allah, maknanya kerana Allah, dan mengharapkan keredaannya, yaitu dengan menyebut Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala nikmat yang kita terima dan segala yang indah di alam yang luas ini, hendaklah kita puji nama Allah, kerana segala-galanya ialah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Duhai saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah bahawa sesungguhnya segala nikmat dan kurniaan Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah putus walaupun kita telah berpindah alam, yaitu di alam barzah dan alam akhirat sekalipun, kerana nikmat hidup setelah kematian merupakan juga kurniaan dan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, sebaik-baiknya kita ini sentiasa mentaati Allah Subhanahu wa taala, mensyukurinya dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Segala nikmat yang kita terima dan segala yang indah di alam yang luas ini, hendaklah kita puji nama Allah Subhanahu wa taala, kerana segala-galanya ialah berkat dari kurniaan dan rahmat serta keredaan dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang yang mendapat nikmat namun dengan kenikmatan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu justru untuk membuat maksiat, untuk memusuhi Allah Subhanahu wa taala, seperti minum arak, berjudi, berbuat zina, maksiat dan sebagainya, maka orang sebegitulah yang akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana semua itu merupakan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyebabkan turunnya bala berupa wabak penyakit. Dan jika segala kemaksiatan itu telah tersebar dan memenuhi seluruh bumi, maka bala pun akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga orang-orang yang menyalahgunakan nikmat Allah Subhanahu wa taala, seperti orang-orang yang dikurniakan rezeki yang melimpah ruah, namun ia gunakan untuk memenuhi nafsu, kehendaknya sendiri, keinginan keluarganya sendiri, melakukan pembaziran dan berfoya-foya, bermewah-mewah, bermegah-megah untuk tujuan menunjuk dan tujuan supaya tertunai segala keinginannya,
maka orang seperti itu dikatakan sesat dan menyalahgunakan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dikatakan orang yang lupa diri dari mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kenikmatan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu begitu luas kepada kita hingga kita tak mampu untuk menghitungnya. Oleh itu, cara kita untuk mensyukurinya ialah dengan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan menghindari segala larangannya. Dan disebabkan banyaknya nikmat-nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka wajiblah kita untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keikhlasan. Tiada yang disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Wajiblah kita meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala agar tercapai cita-cita kita dan diterima setiap amalan, ibadah dan amalan mulia yang kita lakukan. Karena Dia yang Maha Kuasa menghilangkan segala halangan yang melintang. Karena Allah Subhanahu wa taala merupakan Maha Pencipta, Maha Pemilik hidup. Dia berhak ke atas kita dan kita berkewajiban untuk mentaatinya. Adapun meminta pertolongan sesama manusia dalam batas kemampuannya, seperti meminta obat daripada dokter, maka hal itu tidak dilarang, bahkan dianjurkan bantu-membantu. Tetapi jika kita meminta pertolongan kepada manusia di luar batas kemampuannya, seperti meminta masuk surga, meminta dimurahkan rezeki, meminta diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat dan sebagainya, maka yang demikian itu amatlah dilarang dalam Islam. Begitu juga meminta kepada batu-batu, kayu-kayu, kubur dan sebagainya. Hal itu pun dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana pekerjaan-pekerjaan itu menyekutukan Allah dengan selainnya. Sesungguhnya manusia itu ada 3 jenis, yaitu pertama, orang-orang yang beroleh nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala serta tidak dimurkai dan tidak pula sesat kerana mereka menggunakan nikmat itu mengikut kewajipannya. Ia tunaikan hak-hak Allah, ia tunaikan kewajipannya sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dengan keimanan yang sempurna. Dan kedua, orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala kerana ingkar akan perintah Allah Subhanahu wa taala dan mengingkari segala nikmatnya yang tidak terhitung banyaknya. Dan ketiga ialah orang-orang yang sesat atau menyalahgunakan nikmat itu atau dalam keraguan sehingga mereka itu tidak mengetahui jalan manakah yang akan ditempuhnya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Surah Al-Fatihah ini dinamai juga sebagai Ummul Kitab kerana telah mencakupi di dalamnya segala isi Al-Quran, termasuk yang pertama ialah tauhid, yaitu keimanan. Kedua, janji kebahagiaan di dunia dan di akhirat bagi orang-orang yang menurut petunjuk Al-Quran, dan janji siksaan jasmani dan rohani bagi orang-orang yang tidak menurut petunjuk. Dan ketiga ialah amal ibadat untuk mendalami tauhid dan membersihkan jiwa. Dan keempat ialah menerangkan jalan yang lurus untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Serta yang kelima ialah riwayat orang-orang yang taat mengikuti Allah SWT dan orang-orang yang derhaka untuk sebagai iktibar bagi umat yang kemudian. Keenam dan lain-lain seperti ayat-ayat yang berhubungan dengan akhlak, ilmu, pengetahuan sejarah, perekonomian, kemasyarakatan dan pembangunan. Bahkan terdapat ayat-ayat berkaitan dengan pertahanan negara dan ketenteraan. Semua ini sebagai bukti bahawa Al-Quran itu ialah universal, menerangkan segala sesuatu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya surah Al-Fatihah merupakan susunan ungkapan munajat
yang sangat indah yang mengeratkan hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungkapan-ungkapan itu merupakan ungkapan yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kita. Sebagai seorang muslim, hendaklah kita membacanya setiap ketika sholat maupun ketika di luar sholat. Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pernah lupa untuk mengamalkan surah Al-Fatihah dalam kehidupan kita seharian, kerana sesungguhnya surah Al-Fatihah ini merupakan surah yang mempunyai banyak sekali keutamaan dan keistimewaannya, baik yang telah kita ketahui maupun yang belum kita ketahui. InsyaAllah kita akan mengupas lebih lanjut lagi mengenai surah Al-Fatihah di lain kesempatan. Semoga dengan bertambahnya ilmu akan menambahkan ketakwaan kita dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga kita dapat menjadi hamba Allah yang lebih baik dari sebelumnya. Semoga kita sentiasa dikurniakan taufik, hidayah, inayah, afiah, curahan rahmat, redha dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik di dunia maupun di akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau ya Allah, dan dengan memujimu aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain Engkau. Aku memohon ampun dan bertaubat kepadamu. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih karena setia menonton. Mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan dalam penyampaian. Jazakumullah khairan katsira wa jazakumullahu ahsanal jaza. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi